nempilo yabo yayisesichengeni soba nabo bangatshutshiswa betshutshiselwa lenkosi bayilandela inguYesu. Xa kubethwe uYesu kaloku izimvu zithi saxa kubethwe umalusa ndithi na. So babesoyika and babe bambalwa compared to ihlabathi lonke. Babengenamandla compared to iRoman Empire eyayibethelele uYesu. OKesare babenamandla, babebonakala benegunya, oPilato ababethelela uYesu. So abazalwane babesoyika, besoyikela impilo yabo, besoyikela ikamva labo, aziba kuyawutheka ntoni na ngathi thina balandeli bale ndoda ebethelelwe emnqamlezweni. Wasikwathi uYesu wathi mamelani guys, igunya linikwe mina. Amen. Phezulu nasemhlabeni. Amen. I am in charge. I'm in control. Uthe xa ebephoxa uPilato kwesinye isiganeko kwesithi uPilato ubusazina uba ndingathi yonke into mayenziwe kuwe ingenziwe. Yakhumbula? Ndinegunya loba ndingakubethela wathi ngowungenalo bobungalinikwa. Yakhumbula? Yawathi. So ngoku uzoclarifya into ba ezulwini nasemhlabeni kulawula mina. Ezulwini kulawula emhlabeni kulawula wena. Zonke izinto zilawula nguwe. Nkosi yamakhosi. Ezulwini kulawula wena. Emhlabeni kulawula wena. Zonke izinto zilawula nguwe. Nkosi yamakhosi. Kubaluleke kakhulu ukuba bayazi abafundi bakaYesu from the beginning bengekasebenzi. Amen. Insingeke kaqala incwadi yezenzo kwakubalulekile into baxelelwe uba kakuhle bangakwelixala linamandla. Hallelujah. Nababe bambalwa nje kwakubalulekile uba bayazi uba bangakwelixala linegunya. Hallelujah. Bangakwelixala linothixo. Bangakwelixala lolawulo lukaSomandla ukuze bangathandabuzi. Yiyo loo nto bakwazi ujongana neemeko ezinobungozi, neemeko ezinzima emhlabeni, kwabaxelelwa kwathiwa igunya lingakuwe. Amen. Linikwe mna igunya ezulwini nasemhlabeni. Xa igqiba ke mamelani wathi hambani. Amen. Amen. Hambani. Uyalazi ela gama lithi hambani? Ela gama lithi hambani lithi qhubelelekani. Amen. Ela gama lithi hambani lithi fikelelani nakwezinye indawo. Amen. Ela gama lithi hambani lithi yithanisa nisifikelele zonke inkalo zomhlaba, nisazi nje uba igunya linikwe mna ezulwini nasemhlabeni. Amen. Hambani ke ngoko ngeli gunya. Amen. Hambani ngalamandla. Osiyami. Hambani ngeli gunya. Amen. Nilifikelele lonke ihlabathi. Nizenze abafundi zonke intlanga. Osiyami. Hambani. So ingxaki enye yengxaki ezinkulu ebandleni kuba ibandla lisahambi. Osiyami. Ibandla limi ndawonye. Osiyami. Amen. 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 Ela gama lithi hambani lithetha ukuthi qhubelelekani. Fikelelani nakwezinye inkalo. Fikelelani nabanye abantu. Yandani. Khamani nande nizalise umhlaba. Liphinda loo mazwi ela gama lithi hambani. Osiyami. Injongo kaThixo nangoYesu ibe kuba ivangeli lifikelela abantu bonke. Amen. Injongo kaThixo ifikelele icebo lakhe lifikelele every person created by God. Wonke umuntu nokubuphi ivangeli limfikelele. Amen. Amen. And liyawuthi lifikelele ivangeli ebantwini lifikelele ngaba sebelivile. So yayibaluleke inhliziyo kaYesu le sikuyo. Yena ngona mxholo wobomi bukaYesu lo uthethwa eGalili. Igunya linikwe mna phi? Nasemhlabeni. Hambani ke ngoko nizenze ntoni? Abafundi zonke inhlanga. Amen. Amen. Nizenze abafundi zonke inhlanga. And iproblem enkulu yebandla lokugqibela siqundene endaweni enye.
and asoyika uqundana noba iminyaka ingayi-12 okanye ibe yi-13 endaweni enye singaqhubelelekeki, Nkosi yami. singahambi. And xa singahambi alifezeki icebo likaThixo ngathi. Last week ndithethe amazwi aqhubekisayo, especially kumama uTholo, ndisithi ndifuna bahambe. Nkosi. Waqhubeka ndambona ukhubekile. Umama uTholo akayazi uba ndiyamazi, ndimazi ngaphezulu becinga uba ndiyamazi. Waqhubeka ndambona ukhubekile. Ndabe ndisithi ndifuna ukhangela neyona lali namadimoni ayingozi, ndibathumele kuyo. Amen. Ngoba iproblem yethu into yoba siqundene endaweni enye, and sihambe singa-understandani, sihambe sigilane ngoba sisendaweni enye siqundene, asihambi. Kuthiwe masihambe. And kuyawuthi uze sikwazi uhamba kubekho luza umane erelisa. Amen. Benisazi into yoba ibandla emveni baliqaliwe eYerusalem landa kuthiwa wema uPetros ngemini enye ngesemon eyi-1 washumayela kwasindiswa abantu over 3,000. And kuthiwa elo bandla lalingenasidingo, Nkosi yami. babesabelana ngeento zonke, babemxhelomnye. Lela bandla labhaptizwa ngomoya ingcwele ngomhla wePentekoste kwalunga. Amen. Kuthiwa kwakungemnandi eYerusalem, abantu babethengisa imihlaba besiza nemali enkonzweni, kwangekho mntu udingayo phakathi kwabo, kwangekho hlwempu. Amen. Amen. Yenza loo nto bangahambi, kanti bekuthiwe hamba. Hambani. Wavele uYesu wavulela intshutshiso, batshutshiswa. Amen. Nkosi yami. Haleluya. Amen. Bangcikivwa bakwavela oPawulos oSawule balitshutshisa ibandla, kwafuneka bebalekile. Xa bebaleka behambe besithi kubantu abadibana nabo, singaba bakholelwa kulaa ndoda Nkosi yami. yaseCalvary. My Jesus. Amen. Bathi abantu kanti sixelele kabanzi ngale ndoda, baphethe abantu besindiswa kuba abantu bebaleka ntoni intshutshiso. Sometimes sawuxabana ngenxa yento yoba asihambi, Nkosi yami. sime ndawonye, and akuthwanga hambani kuba niyi-1,000. Ngexesha kuthiwa hambani ze nifule yakhe le ndawo babeyi not even 12 because uJudas Iscariot wayengekho, 11 kunye noomama, iqelana elithile lo mama. Amen. Amen. Babe bambalwa abazalwane, and xa kunobalwa iminyaka abayichithileyo noYesu yayimingaphi? Banonobala before kuthiwa hambani babetheyinwe iminyaka emingaphi? 3.5 years. 3.5. Only 3.5 years. Xa egqiba uYesu uthi hambani. Amen. Iproblem yethu soyika ukuhamba, simnandelwa kukuhlala. Thina ukuze landa ibandla sasigxothwa mamumva, sithunyelwe ezilalini. Athi umfundisi le pulpit yeyam le. Nje ndiyabona ngathi ngiyancangcazela apha. Kwabantu bavele bavuthe xa sekumnandi enkonzweni. Athi umfundisi le pulpit yeyam le. Umuntu nomntu wazenzela ipulpit yakhe ngaphandle. Nababoni esitratweni nakomisa ipulpit noba kusethaveni uzenzela ipulpit yakho, ushumayela uYesu ubone babazi usindiswa nabantu. Le yeyam le.